Egati y'abamenyi abwo bakorwa ase gose korwa ase ekaunti ya Nyamira ase ewodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango nigo bono rero banyara gosanga chinkwana chiabo noyokorigia ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Nyamira nere Engineer James Kemoni Oyo ase ensemo yaye onyara koboria buna nere buya ekeombe getenerete obochori ne chimbibe kia IEBC kenyare kogendereria omoroberio bw'okorikia abamenyi be chinsemo oo buna abaaki chikura ase engaki eyio gose ira chingaki echio na koraria omorembe naboigo ogoteba buna nare tayare kegima gokorera abanto ba Nyamira emeremo. Rero inde nomogoko omonene, aiga rero nanyora abanto baminto abange na abagaka, abasae, abasubati, korwa ase eward ya Bogichora ere ime ya West Mugirango, twacha gochadiliana igoro ya amagenderero a Nyamira, na koringoria naki amagenderero aito agenderete ase ebinyoro biaito bia Nyamira, ase chinkwana twakwana. Abanto baminto mbatagete tochie korigia ekero ki'obogabana Nyamira, na bado ngokora nde egasi ya serikali ya igoro, igo rero mbacha komboria engaki eria gegoika nkoenda tore esabari eye, ntoigwanane esabari eye tonyende, egere tonyare gochangera amagenderero a Nyamira na korenta amabadiliko Nyamira. Egento kende gia kabere, abanto baminto nobaroche iga. Mbabwate obokong'u ao, mbakwanere amang'ana y'oboremi ase ebinyoro biabo, oboremi bw'echae, oboremi bwe ching'ende, oboremi bw'ebinto biria bakosimeka ebimeri biria babegete aria. Igoo egento baganeti mono banyore chibarabara chingiya, na eki naki kere egento egetang'ani ase emanifesto yane, korenta chibarabara chingiya togoshirikiana na ebiongozi barabe ororo, ekero chikura chiraakwa omwaka bwa elfu mbili na ishirini na saba. Egento kende twakwanera, nobomo bwa abanto baminto ba Bogichora, na abanto ba West Mugirango, na abanyamira. Igo kogenda bosio, ntoigwanana, baria tokorigia chikura torigie chikura na obotoereru, toegwe ribaga tokwane, kera omonto aonie agenda yaye, esera yaye, esera eria yaye. Abanto bagure oyo baroche ekiongosi, baganetie abakorere egasi. Ntogokwana amang'ana ya usalama, ebinyoro biaito moroche, abanto ngoita bare abande, abanto ngokora bare abande, abanto bande siasa nkoimokia bare ebibago bakorwania abande, ntwateba eserikari yaito etokonye, enyare kobeka usalama ase ebinyoro biaito, egere abanto banyore ribaga ria ogokora amagenderero. Egento kende twakwanera. Twakwana igoro amang'ana ye okonyora chikadi chiogochia goaka chikura, igo nare gosaba ekeombe keria gia IEBC banyare gosunguka ase ebinyoro biria gose barente enchera ya okohamasisha abanto baito banyare komanya nkai bagochia kobwata chikadi chikura. Lakini naki ntoigwane na abange torigie enchera torakore egasi nabarabwo. Tore torue transport torue na kende, goika Nyamira aria baria batarabwate ebibande, banyare kobwata ebibande, naende banyare kobwata chikadi chie chikura egere bachie gwechorera abarei abaye engaki eria egoika.